Now, China's decision to lock down the city of Wuhan. Says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan sa tuyang banwaan pinuprubaran sa krisis tangunyan dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan kooperasyon ang sa tuyang itao iribanan kita gabos ng nagenyo magpangadji sana magtubod kita. Ang sak Now, China's decision to lock down the city of Wuhan. Says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. igwa kita ngunyan inaagihan sa tuyang banwaan pinuprubaran sa krisis tangunyan dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan kooperasyon ang sa tuyang itao iribanan kita gabos ng nagenyo magpangadji sana magtubod kita ang sakuna malalampasan ka magtiwala ka kakayanin pa mabalik ilaray ang ugma sa naga tawag pa may takot dahil kita matubot na mawala sa tuyang paglaom ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang panindugan naging ka basta kita natatanyo kita piling andam nagenyo laban lang sa namamatay at ang krisis kunyan makakaasa po kamo mayong mawawala mayong papabayaan yaon kami igwa kamong malalauman igwa kamong masasarigan igwa sa inyong maataman nagyenyo kita perming andam magtiwala ka kakayanin ka mabalik niyaray ang ugman sa naga tawa na may takot dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglao ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang paninindugan naging ka dahil basta kita natatanyo kita pirming andam
Nagenyo naman lang. Nalalauma sa sarigan, nangangataman, itapir ni andam. Nagenyo naman lang. Sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riordaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, Alas 11 sagod alas 12:30 minuto. ang nagangunyan, ang nagangunyan. Maray na aga liwat niya mong dadaron sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News ngunya na Sabado. Auno kan bulan na Agosto taon 2020 mga baretang tinaripon pun Lunes sagud Sabado kan ANN News. Live nido kaming nadadangog sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo asin 89.5 radyo natin Naga. Asin na dadalan man sa FB Live kan Naga Smiles. Ini po ang sa indong o sangaran kan bilog ng news team. Ini po ang sa indong makaibanan sa pagbabareta Roy San Ramon. ANN News Headlines Ngunyan. Detalyes kan mga bareta, mga residentes sa barangay pig-ing kaminan na magsumaro sa mga programa laban sa COVID-19. Detalyes kayan Don Jimenez. Nangangapodan ang mga opisyalis di barangay sa sindang mga konstituente na makisumaro asin makipagkooperar sa mga programa na piglalatag ang gobyerno lokal kan syudad ni Naga kontra sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Sigun kay ex-officio councilor asin liga ng mga barangay president Dodit Beltran, padagos ang pigigibong mga lakdang kan mga barangay tanganing makatabang sa pagmantinir kan marahay na salud kan mga nagenyo asin ang paglikay na magdugang pa ang mga numero kan nagpupositibo sa nasambit na helang. Pigtawang doon kan opisyal na dakula ang papel kan mismo mga namamanuaan, urog na sa lado kan pagpapaabot sa mga nanunungdan, en kaso na igwasindang mga nanonotara na nagbabayular sa mga panundon kan gobyerno, partikularmente sa urulay quarantine protocols kan returning residents. Kaibanan na ang locally stranded individuals o LSIs, overseas Filipino workers o OFWs, as in returning overseas Filipinos o ROFs. Sigabos na mga residentes kang Naga, pag may naaraman po singdang nag-abot sa kataid ninda, dapat po i-report po ninda tulos yan sa barangay official o kaya po sa barangay hall po para po maanuta po si Dukbuts Borja, mapaisita na may mga taong arugay na dahil nag-agi sa tamang protocol kang syudad. Padagos man subuutan pag-antabay kan Barangay Health Emergency Response Team sa mga returning residents na pigtutugutan na mag-home quarantine asin hotel quarantine. Ini tanganing maasigura na matapos kan mga nagpupuli sa syudad ang sa indang 14-day quarantine. En kaso na manutaran kan mga pagtaraid residente na igwang nagbabalgar sa quarantine protocols, pwede ining ipaabot sa barangay tanganing magibuhan ni magkakanigong aksyon. Para sa Nagangunyan News sa Don Jimenez. ANN News Headlines Ngunyan. Mientras tanto, Market Enterprise and Promotion Office o MEPO sarado na sa publiko o pigsaraduhan na sa publiko pagkatapos magpositibo sa COVID-19 ang nagkapirang empleados kan sinambit ng opisina. Detalyas kayan Don Jimenez. Para mientras na pigsara sa publiko ang Market Enterprise and Promotions Office o MEPO, makalis na mag-positive si Bicol number 369, cashier ka na sambit na opisina. Sigun kay Alcalde Nelson Negacion, pinagmarhay kan Health Emergency Response Task Force na ipasara muna ang MEPO tanganing maasigurar na salbado ang iba pang mga empleyado, ang tenants ka Naga City People's Mall, asin ang mismong mga parasaod. Di man po yan naglilibot. Okay. Kaya lang, dahil po baga nasa enclosed premises nagpositibo si posibilidad na si yaon sa laog infected man. Piglaro man kan alkalde na MEPO sa naan pigsara asin bako ang bilog ng merkado publiko. Katakod ka ini pigsa irarum sa rapid antibody test ang gabos ng mga empleyado asin opisyal kan gobyerno lokal sarong lakdang tanganing mamantinir ang pagiging salbado kan mga empleyado asin kliyente kan City Hall. Para sa Nagangunyan News sa Don Jimenez. ANN News
Headlines. Ngunyan. Sa iba pang mga bareta, lokal na gobyerno kan Syudad Dinaga makikiulay sa DepEd na palawigon ang paggamit sa duwang eskwelahan na piggamit bilang mga quarantine facilities. Ang detalyas kaya ang haliki Kate De Lubiere. Duwa sa tulong quarantine facilities na ginagamit ngunyan kan syudad ni Naga, mga pampublikong eskwelahan, arug kan Pacol Elementary School asin Don Leon Mercado High School na parehong nyaon sa Upper Barangay kan Pacol. Puun kan magpautob nin quarantine para sa mga locally stranded individuals asin returning OFWs digdi sing dapig dadara. Nagtugot ang DepEd na magamit ang mga eskwelahan bilang quarantine facilities hasta sa Hulyo 31 sana. Ninhuli tagagamito na ulit ini para sa burukasan nin klase sa Agosto. Although base sa napagkaulayan hanggang July 31, nonetheless, nakiulay po kita kasi nagpadara po nin surat sa Regional Director kan Department of Education. And sa tuyang kahagadan, in-endorsement po ni Sir Manny Di. Importante para sa gobyerno lokal ang pagpagamit kan DepEd sa mga nasambit na eskwelahan, urugon niya na padagos ang pagdakul kan mga nag-aarabot na LSI asin returning residents kan Naga. Kaya naglalaom si Alcalde Son na sa paagi kan surat na pigpadara ninda sa regional office kan DepEd, matutugutan na mapalawig ang paggamit kan mga eskwelahan. Alagad sa ibong kainipig asigurar ni Mayor Son na kundi magtugot ang DepEd, may mga pwede pang magamit na ibang pasilidad ang syudad. Sa ngunyan kaya apwera sa quarantine facilities, pigtutugutan man ang hotel quarantine para sa mga returning residents na kayang magbayad para digdi. Pati ang home quarantine pigtutugutan man sa kondisyon na igwang sadiring kwarto, banyo asin kagamitan sa laog kan harong ang ika-quarantine. Sa ngunyan, nakakapag-cope up pa man po kita. Ang dakulang katabangan po sa Satuya, si desisyon na tugutan si hotel quarantine and home quarantine. And pag-abot man po kaya sa home quarantine, may strict compliance man duman po sa mga condition. Aminado ang alkalde na may paghadit sinda sa posibleng pagdakulpa kan mapuruli sa Naga. Alagad pigsyerto niya na magigibuhan ninda ininin paagi, tanganing dai magkulang ang mga quarantine facilities sa Naga. Iyo po, padagos po kita nakikipagtabangan sa Department of Health, siring man sa Department of Public Works and Highways na nag-express nin readiness through also the Office of the Civil Defense na makapag-provide po nin magkakanigong isolation or quarantine facility and ongoing po si mga preparations na. So, inaasigurar ta po na gabos na mga returning residents, si mga concern po ninda ma-address, siring man si mga kaaditan ta, may mga magkakanigo as in corresponding action na ginigibo po ang lokal na gobyerno kan Naga. Si mga precautionary measures, padagos naman pong pigi-implement. Para sa Naga Ngunyan News, Kate De Lubiere. KNN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, hybrid online session kan sangguniang panlusod Naga ipigtutulod tanganing makilikay sa COVID-19 ang mga miyembros kan Konseho Lokal Naga. Detalyas kayan Joel Sulina. Pigbubusol sa Konseho Lokal kang Syudad ding Naga ang online session sa sangguniang panglungsod. Ini ninhuli sa paglikay sa COVID-19 kan lambang miyembros kang konseho asin kang sangguniang panglungsod staff. Sigon kay konsehal asin attorney Miles Rakid Arroyo pinagmaray niyang iswestyon asin ibusol sa mga kapwa konsehal na magkaigwasinda ning online session o hybrid session sa sangguniang panglungsod bilang preventive measure asin pag-utob sa mga panundon kang minimum health protocols asin dai man mamugtak sa alanganin ang salud asin ma-expose sa virus ang kadakli sa inda como ang tradisyonal na session personal na pinag-aatendiran o maaparisir ang mga miyembros kang konseho para mag-urulay sa mga importanteng ordinansa asin resolusyon na kinakaipuhang ipasar kang konseho. Nagtutubod man si Konsehal Rakid Arroyo na magagampanan man ninda bilang mga elihidong opisyal asin listador ang sa indang trabaho dawa pangani sinda ma-online discussion o session. Sa presente, pinag-aadalan niya
ang paghamaning amyenda sa porsyon kang internal rules kan sanggunian para sa nasambit na katuyuhan asin ang pagkalap ning dugang na impormasyon lalo na sa mga requirements asin rekomendasyon gikan mismo sa mga IT expert kang syudad para man sa pagkakaigwan ning online o hybrid session sa sangguniang panglungsod. Ang pinaka-enat is para maski may emergency, araw kayo ni baga, na may na advisable na dahil kita magpara urulay ng harap-harapan. Kasi sabi nga ni, maski da may face mask, dapat dahil kita more than 45 minutes na mag-urulay. Oo. So, I think that is to equip the sanggunian to still be able to perform its function, maski dahil pwedeng mag-face-to-face discussion. Kasi ang sanggunian kaya baga, nagpe-perform ng function through making decisions. And we don't make decision unless nagka-urulay na. So, very important ang pag-uurulay. So, to facilitate that, maski dahil pwede mag-face-to-face, makaka-function ang sanggunian if we have that in our internal rules. Ngunyan kaya mayo yun sa internal rules eh. So, dahil kami pwedeng mag-online discussion na formal or official ang result. But if it is in our internal rules, pwede kaming mag-online and our decision would be as good as if nag-face-to-face kami. Pigkagadan mi lang ning information ang sa tong IT office para sa ano ang cost requirement, ano ang equipment that we would need. Pero mayo man nga ni siyang gayong dahul kasi basta may access ka sa internet, you have a phone or a laptop or even a tablet, no? Pwede. So ano lang, yun lang ang duwang kaipuhan. Para sa Andagang Ngunyan News, Joel Sulina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, modular cubicle tents gikan sa Jesse M. Robredo Foundation nagabot na ang aning gamiton bilang dugang na quarantine facility sa Ciudad Dinaga. Detalyes kayan, Kate De Loviera. Nag-abot na ang sanggatos na modular cubicle tents na tabang kan Jesse Robredo Foundation sa gobyerno lokal kan Ciudad Dinaga sa padagos na pakipaglaban sa coronavirus disease. Lunes na aga, Hunyo 27, pagkatapos kan flag raising ceremony, personal na pig-turnover ni Jesse Robredo Center for Good Governance Officer in Charge asin dating City Councilor Ray Anrentoy ang mga tents kay Alcalde Nelson Legasyon. Sa tabang kan Office of the Vice President Leni Robredo na ipadaras sa Naga ang mga tents. Wala nga po digdiyo itong modular cubicle tent na gagamiton as quarantine tent, quarantine facility na siya ang Apod Mandagos. Iniya sa paagi kang Jesse Robredo Foundation, sa paagi ni VP Leni Robredo, pigpasubli sa gobyerno lokal kang Ciudad Dinaga. Ginagamit ang mga tents na ini kan Jesse Robredo Foundation sa mga evacuation centers tuyong may kalamidad. Alagad ngunyan, ipapasubli na sa syudad ang mga tents na ini na mga gamit naman kan gobyerno lokal bilang dagdag na quarantine facility. Urog niya na padagos ang pagdakul kan bilang kan mga pigsa sa irarum sa isolation o quarantine huli sa pagtaas kan bilang kan returning residents maging kan mga nagpo-positibo sa nasabing virus. Magagamit na po siya para duman sa mga dapat dapat mag-quarantine. Nailing man po nindo, magayon po siya, although nangaipo po siya nin covered area. Tanganing daiman po makaag sa peligro si mga pwede mag-avail po kayan, si mga ika-quarantine, si mga Piglalauman na maabot pa ang dugang na sanggatos ng mga modular cubicle tents ngunya na semana na ibubugtak ang iba sa Jesse M. Robredo Coliseum. Well, kusang sabihin per tent, ang ideal niya is saro. Kasi arog man talakayan, kusang sabihin pag sa isolation, baga pag quarantine facility, sarong cubicle or sarong facility, sarong. Tulos na pigdecontaminate ang sanggatos sa mga tents antes ini, pigdara sa quarantine facilities. Para sa Andagang Ngunyan News, Kate De Loviera. ANN News. Headlines. Ngunyan. Full ipigpasirarom sa COVID-19 antibody rapid test. Detalyes kayan, Don Jimenez.
Pig sa irarom sa COVID-19 rapid antibody test ang gabos ng mga empleyado kan Naga City Hall, makalis na igwang duwang empleyado kan gobyerno lokal ang nagpositibo sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Sigun kay Alcalde Nelson Legacion, obheto ka nangyaring rapid testing na maasigurar na salbado ang mga empleyado asin ang mga naglalaog sa City Hall para sa saindang mga transaksyon asin tanganing maibitaran ang paglakop kan virus. Kadakol po si nagtatransak digdi po sa City Hall, sa manlain-lain na opisina, asin tanganing mapanatag ang buot kan gabos, nagdesisyon po kita na ipasa irarom sa inaapod na rapid testing ang gabos na empleyado kan lokal na gobyerno kanaga, permanente ka man, casual, job order o kaya contractual. Dahil makakalaog sa opisina. Kung marurumduman, nagpositibo si Bicol number 289, Register Assistant kan City College of Naga o CCN kan Hulyo 22. Sa contract tracing na pag-araman na nagpasiring siya sa manlain-lain ng mga opisina kan City Hall, dalan nga ning para mientras na isarado ang 7 mga opisina. Partikularmente ang City Mayor's Office, City Budget Office, Human Resources Management Office, City College of Naga, City Accounting Office, Metro Peso, asin ang Naga City Investment Board. Apara digdi nagpositibo man sa COVID-19 ang sarong cashier sa Market Enterprise and Promotions Office o MEPO, si Bicol number 369 kan Hulyo 26. Maabot sa 1,500 na mga empleyado kan Naga City Hall ang pig sa irarom sa COVID-19 rapid antibody test sa tabang kan medical team na pinapamayuhan ni City Health Officer Dr. Vito Borja. Para sa Naga Ngunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto sa iba pang mga bareta, loan ordinance para sa mga small and medium enterprises sa Ciudad de Naga, pig syertong may papasar tulos, dawa na nga ni ipig sibog, an ipigtalaan na committee hearing para sa nasambit ng proyekto. Ang detalyes kayan halik ki Joel Sulina. Inasigurar ni Konsyal Joe Perez na daw pinagsibog asin pigtalaan sa masunod na committee hearing kang Committee on Trade, Industry and Economic Enterprise ang prosupwestong ordinansa para man sa pagtao o pagbukas ng loan para sa mga SMEs o ang Naga City Business Stimulus Package Program para sa mga direktang naapektarang saradita na mga negosyo sa syudad. Sigun kay City Councilor Joe Perez, sinabi kay ini na kan Lunes kan simanag ini kuta na ang naging meeting kan sa indang committee. Alagad ini na postpone huli sa pagkakaigwaning rapid testing sa gabos na mga empleyado sa City Hall. Kaya dahil ini na isakata sa sangguniang panglungsod para kuta na sa dagos ng pagtukar asin pagpasara kang urgent ordinance. Alagad sa ibong kaini, sinabi ni Konsyal Joe Perez na syertong sa masunod na sesyon naglalaom siyang 100% na susuportahan ini asin aaproban tulos kan mga miyembros kang konseho para matabangan ang mga SME o ining mga small medium enterprise na makabangon sa sinapong kalugihan huli sa pandemya. Sa nasambitan na proponidong ordinansa, puon sa 10,000 pesos, 50,000 pesos sa good sanggatos 1,000 pesos ang pwedeng ipasubli na mayo ning interes sa mga SMEs susud sa saindang kwalifikasyon. Urgent request ni Mayor na magkaigwa kita ng ordinansa para mag-open kita ng loan sa mga sakadit na mga negosyante dahil nga ni po kayo ng COVID. No? Kaya nagsuggest siya na magkaigwa kita ng Naga City Business Stimulus Package Program na kung saan ang mga sakadit pong negosyante, lalo na itong direktamente apektado po kang pandemic, maka-avail po sila ng loan na ipoprovide po kang city. Ang kamautan po ni Mayor Nelson Legacion, iyon na maibuhat tagiraray itong mga sakadit na negosyo na nagsarara dahil nga sa kakulangan ng kapital o kakulangan ng parokyano dahil may mga limitasyon po arog kang movement of people because of the quarantine protocols. Yan po, yan. Pag okay na po yung ordinansa, pwede mo pong pakaskason. Sa iling kumayo man pong makupuner kayan, nakahanda po na maglaan kita initially ng 10 million pesos para po sa programa. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. ANN News. Headlines. Ngunyan.
Mientras tanto, PWD Month ipigsilibrar sa pagikan pagtong ayuda sa mga naginyong igwanin kakundian natural sa saindang lawas. Ang detalye sa Liki Don Jimenez. Pigselebraran ni katulong PWD Month sa syudad ni Naga ngunyang taon sa paagikan pagtaong ayuda sa mga nagyanyong igwaning kadeenan sa lawas kumuparte kan asistensya kan syudad sa tahaw kan pandemya. Sigon kay Paul Jan Barosa, pamayo kan Persons with Disabilities Affairs Office o PDAW, obheto kan aktibidad na makatabang sa mga namamanwaan urug na sa sektor kan PWDs. Ini parte subuot kan pagpapaabot kan syudad sa sainda kan mensahe na dai napupundoan programa kan gobyerno lokal para sa sainda sa tahaw kan COVID-19. Pagtaong asistensya sa satuyang mga kaymanwa na PWD, igwa pong suway na itapao duman sa mga children with disability sa kaitong senior citizen na bedridden. Yan po kung pwesto ng 3 kilong bagas, sarong gata, sarong oatmeal, ayan po ang nakakaninda. No? Pag-abot po sa ito pong 16 years old up to 59 years old, ang itatauta po sa iba man. Igwa po duman vitamins, igwang face mask, igwang bagas asin na canned goods. Mientras tanto, formal naman na matukaw sa pwesto ang mga opisyal kan Association of Barangay Kagawad, Committee on Persons with Disabilities. Matukaw como presidente si Kagawad Claro Divizon kan Barangay Concepcion Pequeña. Sigon kay Divizon, magiging dugang natabang urug na para sa marahay na implementasyon kan mga programa kang gobyerno lokal para sa mga nagyanyong igwaning kadeenan sa lawasan sa indang asosasyon. Bilang mga opisyalis po kang asosasyon, kami po sigabos pong mga programa kan syudad, sa muya po yan na anduyugan para po sa karay po kang mga membro po kang PWD sa intero pong syudad. Ang mga opisyales kan Association of Barangay Kagawad, Committee on Persons with Disabilities, nagtutukaw ng pamayo kan Committee on PWD sa saindang mga barangay. Maabot sa 4,500 na miyembro sa natauanin ayuda ngunyang taon sa selebrasyon kan syudad sa PWD Month na igwanin tema na kalinga at malasakit, tugon para sa mga tao may kapansanan sa panahon ng pandemyang COVID-19. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mga programa sa pagtabang sa mga jóvenes kan syudad ni Naga sa panahon kan COVID-19, padago sa ipigtutulod kan sangguniang panlunsod o ipigtutulod ni SK Federation President Kylie Tripulca. Detalyas kayan Joel Sulina. Sa ibong ka mga limitasyon asin pagkaoktaba ka mga darakulang events asin mga nakatalaang kuta ng mga aktibidad para sa mga jóvenes uli sa pandemya, focus ngunyan ang Sangguniang Kabataan Federation sa mga programa sa padagos na paglaban sa COVID-19 asin ang pag-inukar sa mga Nagueño youths sa paglikay sa nasambitan na hilang. Sigung kay SK Chairman asin SK Federation President Kylie Tripulca, poon pa kan magkaigwaning lockdown bulan ng Marso sa syudad ng Naga, nagtabang na ang SK Federation sa pagbariwas ng mga hygiene kits, disinfection kits asin ang pananao ng mga face mask. Kabali na ang pagtabang sa pag-edukar ka mga jóvenes ngaring makalikay sa COVID-19 asin ang pagsunod sa minimum health protocols sa tabang man ka mga frontliners. Nananaoman ang SK Federation Office sa tabang kang opisina ni Congressman Gabi Bordado, kan 3rd Distrito ning Camarines Sur ning mga seedlings para man maitanom ka mga jóvenes katakod kan mandatory household vegetable gardening na nakapalaman sa sarong ordinansa kan syudad para man makatabang daw papaano sa pang-arual daw na konsumo kang pamilya kung igwaning magugusing gulay gikan sa mga naitanom sa natad. Igwaman ning internship program ang SK Federation Office sa pakikipagtabangan sa Local Youth Development Office kang LGU Naga susod sa sarong ordinansa para man matabangan ang mga jóvenes na makapagklase sa kolehiyo asin makakuha ning dugang na income sa pagtatrabaho sa mga piling opisina sa gobyerno para sa saindang pagklase. Apero pa kaini, igwa pa mga pinaghahaban ang opisina kang SK Federation kan syudad Dignaga ning iba pang mga programa na angkop sa panahon ngunyan na nasa new normal para sa mga jóvenes kan syudad. Ginigibuta po ngunyan, kaulita po ang opisina kang Local Youth Development Office sa pamamayo po ni Sir Dada. Niyang kita po nag-uling ngunyan, itong iba po ba ganing ordinance ang
Sangguniang Panglusod through Councilor Elmer and ako po and former Councilor Lentor. Ito pong sa CEFE, similar program po siya sa SPES. Itong ano po siya, niyang internship po yan na program para po duman sa mga kahubenan na mauot pong mag-enroll para sa kolehiyo. Ning matatawan po sinda ni 6,000 po kung di ako nagkakasala. Pangtabang po yan sa enrollment ninda. Niyang sinda po matrabaho po sa City Hall, ma-report po EGD, sa sinda pong kanya-kanya mga departments for 20 days po. So mas pinapadakula, inihiling ta po ang pagpadakulaon pa po yan, ini-increase ta yung amount na yan allocated for SPES. Tanin pong mas matabangan tayo itong mga, syempre po ngunyan online class, garo ang nadadangog tangani po ngunyan, parehas lang po ang tuition, ano po. So, kay po and gabus day po gabus ning mga magurang, igwaning itong garo stable income. So, gabus po ngunyan nag-a-adjust sa pandemic. So, yan po ang nahiling additional na tabang po duman sa mga magurang and sa mga kahubenan po sa saindang pagklase. Para sa Nagangunya News, Joel Sulina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pa mga bareta sa Ladrukal, pinirmahan ni Mayor Nelson Ligacion ang manlaylay ng mga dokumentong kaipuhan para man sa manibaybang darakulang proyekto sa siyudad ni Naga. Ang sinambit ng mga dokumento, piglalauman na isusumitir sa mga maninigong ahensya di gobyerno para man sa approval kani kabalidigdi ang bago asin mas dakulang Naga City Hospital asin ang Naga Center for Safety and Resiliency asin iba pang mga proyekto arog kan pagbubukas nin nagkapit ang mga tinampo na makakatabang sa problema sa trapiko sa siyudad ni Naga. Piglalauman ni Ligacion na marirealisar ang sinambit ng mga proyektong pigpunduhan kan gobyerno nasyonal tanganing padagos na mapaswag ang siyudad ni Naga sa paagi kan mga programa sa tao kan inaatubang na dakulang laban sa COVID-19. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, piglalaom ang i-implementar na ngunya na aldaw, August 1, ang duwang importanteng ordinansa sa siyudad ni Naga matapos mapirmahan na ini ni Mayor Nelson Ligacion. Kabali sa mga ordinansang iniiyo ang City Ordinance Number 2020-060 o Prohibition on Group Drinking kung saan ipinagbabawal ang pag-iinuman kan duwa ka tao o labi pa sa sarong lugar mantangan itutugod sana o an exemption digdi iyo an pag-iinuman sa laog kan harong kan kada o kan sarong pamilya alagad dahil pwedeng mag-imbitar nin ibang tao. Iyan tanganing malikayan ang ulakit sa COVID-19 na arog kan nangyari kan mga nakaaging aldaw naging kausa o pigtutukdong iyon naging kausa sa pagsirit kan COVID-19 sa siyudad ni Naga sa sarong barangay. Ang mabaylar papatawanin penalidad na 3,000 pesos o pwedeng makulong nin 2 sagkod sa 6 na bulan depende sa magiging desisyon kan korte. Mientras tantong 3,000 man ang pwedeng ipataw na penalidad sa arin man na establishmentong mapainom nin sobra sa duwa o dahi mapautob nin social distancing. Mientras tanto sa General Curfew Hour o at Ordinance Number 2020-066 ang dating alas 9 banggi sagkod alas 4 maagahon na curfew hours ginibo ng alas 12 nin matanga sagkod alas 4 maagahon. Gustong sabiyon ipinagbabawal na ang pagyaba-yaba sa luwas kan harong pon alas 12 matanga sagkod alas 4 maagahon aparan sana kung igwang importanteng kalakawan ang mabaylar sa nasambit ng ordinansa sa new General Curfew Hours papatawan ng penalidad na 1,000 pesos. ANN News. Headlines. Ngunyan. Iyan na po ang katripunan kan mga bareta sa Nagangunya News. Ngunya na aldaw na Sabado, auno kan bulan Agosto sa pangaran kan bilog na news team kan ANN News. Sa ngaran man ni Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene Diasis sa Sangguniang Panlunsod kan Naga na hinanyog po kita sa KMFM 108.7 ang radyong kakampi mo asin 89.5 radyo natin Naga asin nadadala man kita sa FB Live kan Naga Smiles. Ini po ang sendong naging parabarita, Roy San Ramon, Mabalos, Marinaga.
Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asing gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo panin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagenta, nagbasta, kita katatanyo, kita piling andam. Nagenyo na balang. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maugmang lugar, puno ng ngiti at saya, ang lahat sinimulan, sabing puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan, pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago, ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naganap, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala.
Ngayong mas naintindihan na natin kung ano nga ba ang expanded testing, importante namang malaman natin ang pinagkaiba ng RT-PCR at Rapid Antibody Tests o RATs. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ang ginagamit na confirmatory test para sa COVID-19 dahil kaya nitong matukoy ang virus sa katawan ng pasyente. Habang ang Rapid Antibody Test o RAT ang siyang tumutukoy kung may nabuo ng antibodies na panlaban sa virus sa katawan ng pasyente. Kaya naman sa dalawang tests, RT-PCR ang ginagamit sa pagkumpirma ng COVID-19 cases. Ito ang ginagamit natin ngayon sa expanded testing. Pero paano nga ba ginagawa ang dalawang tests na ito? Para maisagawa ang RT-PCR at RAT tests, kinakailangang makakuha muna ng samples mula sa katawan ng pasyente. Ang RT-PCR ay gumagamit ng swab samples mula sa lalamunan at loob ng ilong. Mula sa nakuhang swab sample, matutukoy kung may presensya ng virus sa katawan ng pasyente. Samantala, dugo naman ang ginagamit para sa RATs. Sa nakuhang blood sample, malalaman kung ang pasyente ay nakabuo na ba ng mga antibodies na panlaban sa virus. Kadalasan, lumalabas lamang ang mga antibodies 7 araw o higit pa matapos magkaroon ng sintomas. Ang resulta ng RT-PCR tests ay makukuha sa loob ng 24 to 48 hours. Samantala, makukuha ang resulta ng RAT sa loob lamang ng 15 minuto. Kung nais mong magpa-test, kumonsulta muna sa aming telemedicine hotline o sa ating mga Barangay Health Emergency Response Teams o BHERTs. Tandaan, hindi mabibili ng basta-basta ang mga RT-PCR at RAT test kits sa botika. Tanging mga trained healthcare worker o scientist mula sa mga specialized laboratory ang makakagawa ng RT-PCR test. Ang RATs naman ay maaari lamang gawin ng mga healthcare worker basta't may patnubay at gabay ng doktor sa mga ospital at lisensyadong health facilities. Sa parehong tests, ang doktor lamang ang maaaring magbasa ng resulta nito. Kung ikaw ay nagnegatibo sa RATs, huwag maging kampante. Anumang resulta nito ay hindi pa rin sapat upang matukoy kung ikaw ay meron o wala ng COVID-19. Kinakailangan pa din ng RT-PCR upang matukoy ang tunay na status ng isang pinaghihinalaang pasyente. Importante ring isaisip na ang pagiging negatibo sa RT-PCR test ay hindi nangangahulugang lagi ka ng ligtas laban sa COVID-19. Kaya naman mahalagang sundin ang ating health guidelines. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, palaging maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari, ay mag-stay at home. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod
Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Now, China's decision to lock down the city of Wuhan says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan sa tuyang banwaan pinugrubaran sa krisis tangunyan dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan kooperasyon ang sa tuyang itao iribanan kita gabos ng nagenyo magpangadji sana magtugod kita ang sakuna malalampasan ka magtiwala ka kakayanin ka mabalik ilaray ang ugma sa naga dawa pa may takot kay kita matugot na mawala sa tuyang paglaom ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang paninindugan nagin ka basta kita katatanyo kita piling andam nagenyo laban lang Sa namamatian tang krisis kunyan, makakaasa po kamo, mayong mawawala, mayong papabayaan, yaon kami, igwa kamong malalauman, igwa kamong masasarigan, igwa sa inyong maataman, nagyanyo kita, perming andam. magtiwala ka kakayanin ka mabalik nilaray ang ugman sa naga dawa na may takot dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglao ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang paninindugan naging ka na ibasta kita natatanyo kita pirming andam nagenyo laban lang nalalauma nasasarigan nangangataman kita pirming andam nagenyo laban lang Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asing gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus.
Igwamanin katampad na multa ang ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon nyato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagenta, nagbasta, kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo na balang. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maong maglugang, puno ng ngiti, at saya, ang lahat sinimulan, sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan, pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago, ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naganap, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan, taas noo ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di mo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan, taas noo ito ang aming bayan. Naganap, nalalauman, naganap, nasasarigan, naganap, nangangataman, naganap. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asing gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot,
Maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo panin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon niyato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagenta, nagbasta, kita natatanyo, kita pirming andam. Nagenyo na balang. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Nyola, Roy San Ramon, asin Allen Riordanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.